Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Mia Juliana dari kelas A. Di sini saya akan mereview jurnal dari Ariyanti Nur Anissa yang berjudul Analisis kadar etanol dalam obat batuk dengan menggunakan kromatografi cair, yaitu HPLC. Obat batuk dan flu umumnya memiliki kandungan etanol. Senyawa etanol yang digunakan sebagai pelarut bahan aktif yang terdapat di dalamnya. Meskipun obat batuk digunakan berasal dari ramuan tradisional, dapat dimungkinkan memiliki kandungan etanol. Hal ini karena senyawa kimia yang memiliki aktivitas mukolitik lebih mudah larut dalam etanol, sehingga pada umumnya digunakan etanol sebagai pelarut dalam proses ekstraksi senyawa kimia tersebut. Adapun analisa kandungan etanol dapat dilakukan dengan menggunakan berbagai metode, diantaranya yaitu metode kromatografi cair, metode kromatografi gas, dan spektrofotometri. Namun pada penelitian ini digunakan dengan metode kromatografi cair, yaitu HPLC. Alasan pemilihan menggunakan metode HPLC karena metode HPLC paling efisien, akurat untuk analisa kandungan dalam produk, di mana ketidakpastian pengukuran dengan metode HPLC lebih kecil dibandingkan dengan metode lainnya dengan standar deviasi 0,43, dan juga pada HPLC keberadaan air tidak mengganggu proses analisa pada sampel dan tidak dapat menyebabkan kerusakan pada kolom, di mana prinsip dari metode HPLC yaitu pemisahan analit-analit berdasarkan diferensial komponen antara dua fase, yaitu fase gerak dan fase diam yang disebabkan oleh perbedaan kepolaran. Nah, sebelum dilakukan analisis kadar etanol dalam sampel, dilakukan terlebih dahulu yaitu preparasi sampel. Preparasi sampel dilakukan dengan sampel obat batuk yang berbentuk cair, kemudian dipipa sebanyak 5 ml dan difiltrasi dengan menggunakan membran akrotis ukuran 0,43 mikrometer. Kemudian dilakukan pembuatan standar baku etanol, di mana standar baku etanol ini digunakan untuk membuat kurva baku. Pembuatan larutan baku standar etanol dilakukan dengan dipipet etanol sesuai dengan seri konsentrasi. Pada penelitian ini dibuat seri konsentrasi yaitu 10, 20, 30, 40 ppm. Kemudian dari seri konsentrasi itu dilarutkan dengan aqueous sampai tanda batas 10 ml, karena di sini dibuat 10 ml larutan seri konsentrasi yang berbeda-beda. Kemudian dilakukan analisa sampel dengan HPLC. Analisa kandungan dengan HPLC. Sampel yang sudah disiapkan tadi kemudian diinjeksikan pada alat HPLC dengan fase gerak yang digunakan yaitu kombinasi antara air dengan metanol dengan perbandingan 70:30 yang sudah difiltrasi dengan menggunakan membran selulos nitrat dengan ukuran pori 0,45 mikrometer. Alasan digunakan fase gerak metanol dengan air karena campuran tersebut mampu mengkondisikan eluen bersifat semipolar. Hal tersebut terkait sifat kepolaran dari zat yang akan diidentifikasikan yaitu bersifat polar. Kemudian fase gerak yang digunakan memenuhi syarat untuk HPLC, yaitu jernih, murah, mudah digunakan, dan tidak terlalu kental. Sedangkan fase diam yang digunakan yaitu C8 yang bersifat non-polar. Jika kepolarannya lebih mirip dengan fase diam, maka sampel akan berinteraksi dengan fase diam dan bergerak lebih lambat. Dan sedangkan jika kepolarannya lebih mirip dengan fase gerak, maka sampel akan berinteraksi dan terdistribusi lebih jauh dan lebih cepat. Adapun alat-alat yang digunakan pada penelitian ini antara lain ada timbangan analitik, kemudian pipet volume, pipet tetes, beker gelas, labu ukur, serta batang pengaduk dan gelas lainnya. Kemudian bahan yang digunakan pada penelitian ini ada
fase gerak yang digunakan yaitu air dengan metanol dengan perbandingan 70:30 dengan cara melarutkan kedua zat tersebut sampai homogen. Kemudian ada etanol yang digunakan untuk pembuatan baku sekunder atau kurva kalibrasi. Kemudian ada kertas saring untuk menyaring zat-zat yang akan diuji. Kemudian ada aqueous yang digunakan sebagai pelarut pada penelitian ini. Pada penelitian ini dilakukan analisa kualitatif dan kuantitatif, di mana analisa kualitatif dilakukan dengan cara membandingkan waktu retensi standar atau PEC. Dari hasil pengamatan didapatkan hasil kromatogram HPLC untuk standar etanol dengan konsentrasi 10, 20, 30, dan 40 ppm didapatkan waktu retensi muncul pada waktu 2,5 menit. Sedangkan pada obat batuk atau sampel didapatkan waktu retensi yang sama yaitu 2,5 menit. Dari hasil tersebut dapat dinyatakan bahwa sampel obat batuk tersebut mengandung etanol. Kemudian dilakukan analisa kuantitatif, di mana dilakukan dengan cara menghitung konsentrasi sampel berdasarkan luas area puncak kromatogram dengan metode kurva kalibrasi dari larutan deret standar. Sebelum dilakukan analisa tersebut, ditentukan terlebih dahulu panjang gelombang maksimalnya. Hal ini bertujuan agar dapat memberikan kepekaan pada sampel dan menghasilkan nilai serapan paling maksimal dan juga memperkecil kesalahan. Dari hasil pengukuran didapatkan hasil kurva kalibrasi yaitu dengan nilai R yaitu 0,996 dengan panjang gelombang 446 nanometer dan dengan persamaan Y sama dengan 0,383X plus 0,028. Dari kurva tersebut dapat dikatakan membentuk garis linier karena nilai R mendekati 1. Hal ini dapat dipertanggungjawabkan. Kemudian dari persamaan tersebut digunakan untuk menghitung konsentrasi etanol dalam sampel, di mana didapatkan sampel obat batuk jenis X memiliki kandungan etanol 7,339%. Meskipun konsentrasi etanol kurang dari 13%, penggunaannya dalam obat batuk yang berfungsi sebagai pelarut pada umumnya berasal dari etanol dengan kadar 95%. Sekian review jurnal dari saya, kurang lebihnya saya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.